24 horas comiendo color rosa. Suscríbanse y den like. ¡Comencemos! Dale. Los ingredientes son Gatorade, yogur, salchicha, fideo, para ponerle colorante al fideo, gelatina y papas fritas. Bueno, esos son todos los ingredientes. Suscríbanse, den like, activar la campanita. Bueno, vamos a empezar a sacar la cucharita para comer mis desayunos. Bueno, ahora vamos a abrir el yogur. Y ahora... pasa que tenía un poquito de juguito. Ahora vamos a empezar a comer. Está rico, pero es muy... Ay, no sé. ¿Lo ven? Ahora como ya comimos todo, ahora nos vemos en el almuerzo. Bueno, ahora hay que cargar el agua y poner la sal y después poner el fideo. Y ahí calentamos, le ponemos el colorante y podemos comer nuestro almuerzo. Mírenlo. Ahora vamos a poner la sal. Y luego vamos a calentar. Miren mi olla, qué linda. Bueno, ahora tenemos que esperar hasta que hierva. Y ahí recién vamos a comer. Bueno, esperamos al siguiente. Y me había olvidado que tenía que poner primero el colorante. Vamos a ponerlo. Agarramos un cuchillo y el colorante. Nos metemos el cuchillo. Ahí. Agarramos color rosa, pero miren cómo queda después. Rosa. Y lo metemos así. Y miren cómo queda. Color rosa. Hay que batirle, miren. Una cuchara. Y lo revolvemos. Y ahora vamos a poner el fideo. Listo. Y así. Bueno, todavía hay que revolver, porque si no el fideo no se queda rosa. ¡Nos vemos! ¡Hola! ¿Vieron cómo está el color? Porque es colorante.
Obviamente está bien. Bueno, miren, aquí vamos a ponerle queso rallado. No es rosa, pero bueno, me encanta el queso rallado. Quiero comerlo así nomás, con esto. Y ahora vamos a ponerle papas fritas. ¿Vieron cómo son las papas fritas? Riquísimas. Tengo este mantel porque es de Navidad. Lo decoré. Pero no tengo hermana. No, mentira. Bueno, mayor. Mayor. Es mayor. Tiene 11 años. Ahora vamos a sacarle jugo. Vamos a abrir la tapa. Y vamos a cargar. Como ven. Y vamos a grabarle. Era chicos. Es feo el olor, pero no importa. Es rico, pero igual. Vamos a empezar a comer. Chicos, el colorante no se nota. Miren. Si ustedes quieren, pueden hacer eso en su casa o le hizo su mamá. Pueden hacer y pueden comer en vez de con papas fritas, con pan. Venden en Chamumas. Perdón, me emocioné con la comida. Chao, nos vemos en el próximo que va a ser. ¿Qué va a ser? Suscríbanse y den like, activa la campanita. Y vamos a comer después. Miren chicos, ya comí todo en 1 minuto. Bueno, 5 minutos. Comí todo porque estaba riquísimo. Bueno, ahora nos vemos en la cena. Bueno, ahora estamos poniendo el agua para la cena, que son las 9 de la noche. Van a ser las 9 de la noche. Entonces esta es mi cena salchicha con papas fritas. Miren. Vamos a mostrar ahora acá en la cocina. Bueno, ahora ponemos la salchicha. Y ahora vamos a tocar este botón con este y la luz que se prende aquí abajo. Ahora vamos a prender, a encender. Apretamos, encendemos y encendemos. Y cada momento tienes que fijarte o probar. O si no, traer un platito acá. Traer un plato y ponerlo acá. Y cada momento que ves y pensás que estar así, lo agarras y lo revolves. Y siempre tenés que fijarte. Hay que probar si está bien. No, falta un poquito. Falta un poquito más. Bueno,
Como le decía, en el después, va a aparecer mi hermana Martina. Estaba re frío. Bueno, nos vemos. Cuando probé, estaba un poquito fría, por eso le dije ahí de vuelta para calentar. Bueno, entonces nos vemos hasta que esté la cena. Bueno, cambié de jugo a Aquarius. Miren muy bien. Bueno, viste que le mentí que iba a ser papas fritas. Ay, chicos, ¿viste cuando probé las papas fritas? La salchicha. Dejé y estaba mirando. Cuando miré, la salchicha se pensó a inflar así. Entonces la parte que estaba acá toda inflada la comí. Bueno, acá tenemos para no poner la papa frita porque ya comimos todos. Entonces le agregué 2 fiambres. Bueno, este es mi día hoy. Vamos a empezar a comer. Voy a comer. Bueno, y ahí está nuestro perrito, Muy lindo, se llama Aquiles. que quiere comer, pero no, mi amor. ¿Le diste? Come. Come todo. Come muy lindo, pero la salchicha no le queda mucho porque me encanta la salchicha. Quería hacerme 2 salchichas, pero mi hermana no me dejó. Porque dice que es mucho y voy a engordar. Y quiere que yo enfrasque. Mira mi pancita. Por la culpa de ella tengo que adelgazar. Bien. Bueno, estoy comiendo. Ahora vamos a comer fiambre. Vamos a comer así. Ay, pero bueno. Vamos a darle una vez. Come. ¿No te gusta el fiambre, no es cierto? No. Puedes comer. ¿Tu jugo de tomar entonces? Bueno, Papá Noel, tú tienes que comer. Ese es de Papá Noel. Papá Noel sabe que es mi papá. Papá Noel, vení, vamos a comer. No, mentira. Bueno. Chao. Bueno, espero que les haya gustado. Y suscríbanse, den like, activar la campanita que está acá abajo. Y nos vemos en el próximo video. Y si quieren, pueden agarrar y enviar un mensaje. Así hacemos más cosas. ¡Chao!